Sawv txog tsees pem Xam Niam na. Tam sim no yog 6 moos. Pom los pom huab tsaus li tsaus xwb no li no. Tej vaj tej tsev zoo kawg. Los tiag tiag tsis dag na. Tshee li tshee, hnav tuab li tuab xwb. Sawv txog tsees tuaj nyob li ob tug miv. Ob tug miv. Plab tsis yog no heev na. Ho yog Laus Yeeb tom no thev tiag tiag, no hnav tsis tshua xob xwb na. Tawv tiag tiag li no. Tawv tiag tiag li no. Tam no ces tshee nas, tshee lub nas tawm tuaj txog tshee qhov ncauj qhov no. No yog Kaus Loos thiab lawv tsis tau sawv ces peb Kaus Loos ob tug tub no na, yog tub hlob, tub yau. Peb tawm tuaj mus ncig uas lub nroog Xam Niam ua ntej na. Tawm tuaj mus ncig saib ua ntej. No kiag txias zias xwb cov phooj cov ywg. No sab plaws na. No ib tug choj, tus choj hauv plawv nroog hauv no. Puas noj no? Noj plaws li. Pem no yog lawv lub dab tsi iav no, Phu Kaub. Lawv lub Noj Kaub na. Ho daim peb daj daj puag tom no yog lawv kos ntawm qub tub rog qub txhua tsav txhua yam cov neeg tuaj phem Hmoob Nplog pob thawj, pub yib pub dawb pub daum Nplog Hmoob. Peb yuav mus ncig no puag tod, peb tsis paub xyov tab laj yog twg, peb yuav mus nrhiav khoom noj na, tshaib plab kawg nkaus. Suav suav xwb, Npun Hoo, hav Npun Hoo yog Nplog thiab na. No tiag tiag na phooj ywg na. No sim neej kiag na, tshee lub nas, kaus hniav tawg pleb tas. Tawg pleb. Peb cas tseem muaj nti tsaus ntuj tsawv hauv no, twb 8 moos tseem muaj nti tsaus ntuj tsawv. Txiav tes txiav taw tshaj plaws na. Cov los yuav ntsuag iab no. Dab tsi cov no? Tsis xav li, ob nyuam nyiam. Kuv lub pom tshiab yog, lub pom tsau, lub pom tsau. Tsau los kav liam. Coj mus noj puag tod. Zaub tsuag zaub qab, zaub tsuag no ua ntau yam sib xyaw kawg, muaj taub muaj ub muaj no tib si. Muaj txiv taub ntoo, muaj maj kham, maj kham, qaub nplais. Peb plaub yawg txiv tub no peb tuaj yuav txiv qaub qhov no. Ncig tib pab me no no. Txiv lws, yog laus, koj cov favorite txiv lws koj, koj xis na. Kawg no. Ua tab laj tsi no las muag taub muag ub muag no tej, muag qij muag dov tej xwb. Me no, tseeb nkaus yog txiv thiab. Cas yuav los nag tsawv thiab. Yuav ib rab tau peb mus txhib taws nram tsev. Yuav cov ntxiab hlau cov qab tshuam qub hab. Kiv qhov no hab. Ib nkag qab ntaiv rov qab tshwm plaws qaum ntaiv xwb. Saib yog tsho lej no, tsho lej no, tsho lej na.